Sjá nú hvað ég fekk út í búð hérna. Þetta er pilsa. 125 yen. Æ, ég setti þetta í örbylgjöfnum í smá stund og þetta líkt að vola svona bæri besta lykt. Nú erum við að smakka þetta. Þetta er ætt sem er tölvert betra heldur en ég bjóst við. Ekki alveg eins og bæjarins bestu. En þetta er ekki versta pilsa sem ég fengið. Nú ok, virkar þetta nokkuð. Svo er maður líka fína bjór hérna. Sem er bjórinn. En þetta er nokkuð góður þessi. Rennum mjög ljúlega niður. Get mælt með það. Þegar finnið þetta, einhver staðar, endilega fá okkur. Já, pannin hafa eitthvað grunnsvæðan mikið áhuga á jobbrotarestum. Hvað var það? Hérna höfum við hamborgara. Þetta er svona svona pilsan sem ég kipti þarna í gæri, minnum ég. Þetta var bara komið í svona pakningu, kostaði. Þetta var svona pakningu, sko. Kostaði, já, 120 kallið eitthvað sliðis. Hvernig með bjór. Þessi bjóri er eitthvað sem heitir Sundori Ritzmalt. Ekki hann frábær og hérna The Brew sem var í gær. En ágætt samt. Skulum við tjekka á þessum blessaða hamborgara. Sjá. Það er ekki alveg vissum hvaða kjöt er í þessum. Það er svona eitthvað iffy. Þetta er ekki vont beint en ég veit að skýlið sé ekki fangur ólega samkeppni út af þessu.